Хәерле көн! Эфирда тәмлекәс тапшыруы. Бөгөн без һеҙҙең менән башҡорт милли аштарының береһе һалма баҫып ергә өйрәнәбеҙ. Бер йәйеп һалма өсөн беҙгә кәрәк буласаҡ бер ус он, бер йомортҡа, әҙерәк кенә тоҙ һәм йылымыс ҡына һыу. Ошо ҡамырҙы без оҙаҡ итеп баҫабыҙ. Ул ныҡ йомошаҡ та булмаһын, ныҡ та ҡаты ла булмаһын, ҡулға йәбешергә тейеш түгел. Ҡамырҙы баҫып бөткәс, беҙ уны ярты сәғәткә ялтырға һалабыҙ. Ҡамырыбыҙ әҙерәк йәл иткәс, беҙ уны йыйырға башлайбыҙ. Һалманы йоҡа ғына итеп йыябыҙ һәм һалабыҙ киптерергә. Һалмабыҙ беҙҙең кипте, ә хәҙер беҙ уны ҡырҡабыҙ. Беҙҙең һурпабыҙ әҙер, ошо һалмаҙарҙан беҙ тәмле итеп аш бешерәбеҙ. Һәр кем үҙенең тәменә ҡарап, һыуған, укроп, ҡорот һала, ашығыҙ тәмле булһын. Тәмле. Иғтибар өсөн рәхмәт.